Sslam ɛlikum, mselxir fell-awen. Ass-agi yewwi-aɣ-d ubrid, nɛedda-d f ubaraj n Taqsebt. Abaraj n Taqsebt i d-yusan dagi nnig Wad Ɛisi. Aman i d-iruḥen deg udrar n Ǧerǧer. Abaraj i d-ijemɛen aman idurar-agi. Bdu-tt-id si lmil n Ǧerǧer d wid n Larebɛa n At Yiraten, At Dwala, Iwaḍiyen, At Yanni, At Wasif. Imi yella wagu ass-agi, idurar n Ǧerǧer ur d-banen ara. Deffir wagu-yina, deffir maḍi. Abaraj ddeqs-is, ata yesɛa nnṣib n waman. Surtout imi s-d-pumpin deg wasif Lsibaw. Atan iɛemmer-d, igerrez, Allah ibarek. D ayen ittekksen lweḥc. Ma tettwaliḍ akkagi, abaraj yesɛa nnṣib n waman. Mi daymen leḥder n waman yelha. Ad d-nefk, yeɛni, asiweḍ i wakken imdanen ad ttḥadaren aman. D anebdu i d-itteddun. Kan qqaren d lwaǧeb ɣef kul yiwen deg yexxamen. Lɛibad ad ttḥadaren. Asenɣel kan s lqis, s lmizan. Seg ad d-nwali akk akkagi ayen d-ittbanen deg ubaraj. Wa d-nelḥu akka ciṭuḥ deg ubrid. Wagi ad d-ittban akka dagi, dɣa deg ubrid-agi iqeɛden akkagi nnig ubaraj. Ad d-nelḥu akken ad d-nḍil s leǧwayeh akk imxalafen. Ad d-nwali akka deg ubrid, ad nelḥu, ad nettwali acḥal n waman i d-innejmaɛen. Atan mbaɛid ad d-ittban utiyu i d-ittawin aman, yak akka? Atiyu s wacu i ttpumpin aman, ha-t-ah. Ur tettraǧuḍ ara kan, yeɛni, aman ara d-iruḥen deg iɣeẓran-agi ufella. Atan wihna, d atiyu i d-ittpumpin aman deg wasif n Ssibaw. Atna d aman akken ttkufuten dihin. Ad nelḥu dɣa rrif rrif-agi ubaraj, wakken ad nesɛu tamuɣli s kul leǧwayeh. Nettwali akkin akk dɣa idurar n Larebɛa n At Yiraten, ɣef lǧiha-agi n lɣerb. Wigi d aman i d-ttpumpin deg wasif-inna n Sibaw. Yeɛni ufan-d l'idée igerrzen i wakken le débit ara d-ikeččmen n waman, ad ilin waman d-iruḥen deg idurar s lǧiha n sud, wigi diɣen le pompage lǧiha n le nord. Yella umkan-agi ttpumpin-d, yella diɣen s lǧiha-in akkin. Atan dɣa anda i d-nettwali le pompage. Ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.